I'm not the expert. You are. And I need your help. I'm Eric, and I would love to speak the Iu-Mien language even more fluently. I believe the best way to do that is through person-to-person interaction. So please, help me start a conversation in the comment section below. Advice, corrections, criticisms, critiques. It's all welcome. Laengz zingh camv. Meih mbuo yiem longx nyei fai oc? Yie nyei mbuox heuc Eric. Ih hnoi yie oix hoqc lingc gorngv Mienh waac gauh juv nyei, gauh mbiaangv nyei. Yie maaih lamh hnamv dorngx meih mbuo haih tengx yie hoqc hiuv duqv gauh yaauv nyei, gauh longx nyei gorngv Mienh waac caux fiev jiex Mienh waac daaih. Mv baac ih hnoi jiez gorn yie oix naaic meih mbuo tengx yie faanh Never Ending Story benx Mienh waac. I'm hopeful that you can help me to translate Never Ending Story into Mien. So there's that. But now I'm gonna go into the few words I'm trying to learn today. Ih hnoi dorngx i ziex joux waac yie oix hoqc hiuv duqv gauh yaauv nyei se nzaatc. Nzaatc nyei eix leiz yiem Janx waac heuc se trumpet. Liuz ndaamv-lungh. Ndaamv-lungh nyei eix leiz yiem Janx waac se air. Liuz baang. Baang nyei eix leiz yiem Janx waac se depend on or rely on. So, nyungc, ih zanc yie oix doqc yie nyei gouv, hnyouv maux nyei mienh caux sienh bun meih mbuo muangx. Tov tengx yie fiev jiex mienh nzaangc daaih gauh yaauv nyei, gorngv Mienh waac gauh juv nyei. Laengz zingh oc. Liemh zeih maaih nzaatc mbui cuotv taux ndaamv-lungh nzengc, weic zuqc fuqv-orn mbuo jiez gorn cuotv mingh lorz siem mborqc. Yiem laangz maaih mienh camv biomv nzaatc, weic zuqc ninh mbuo jiex nyuoqc a'hneiv hiuv duqv dongh mingh lorz sienh mborqc nyei mienh gaengh zienv mborqc duqv hingv nyei. Laengz nyei mienh maiv aqc zuqc nzauh heix sienh daaih ngaatc ninh mbuo. Mv baac ih zanc fuqv-orn mbuo kungx aqc zuqc baang ninh mbuo gaanv, mborqc hingv sienh yaac maiv zuqc daic. I know it's kind of a crazy story, but I just have to make it up with the words that I pick out for the day as I go along, so it will evolve. This is number two. If you can give me any corrections, any advice, critiques, criticisms, whatever, they're all welcome. Thanks a lot. Laengz zingh camv.